Ok, lungdam hang e le guai, tuni zingsang in ah Zosun Ni YouTube channel panin ah breaking news thupiang pawlkhat genzal ding hi hang. Left hand on railing, coming down the many steps. I should editorialize and say I would have my left hand on the railing as well. I theihsa mah bangin ah tu laitak leitung media khempeuh na en lehang a tamzaw phial ah US te le Sente i tua hong kimuhna uh Donald Trump Sen gam a zin a thu kikup ding vive a tamzaw hong suak ding hi. In zong la a gentak pen mah hong suak ci pah mai ni maw. Leitung bup ah democracy gam khempeuh phial i a makaipipa US. Tua ciang hi a communist lampian a US tawh a kipawl nuam lo pawl ci ni ei. Tuate khempeuh i makaipipa zong a China mah. Tua ciang leitung sumbawlna lamah US pen top one, Sen pen top two. Tua ciang AI pilna lam na khempeuh a ci ziau mai ni. US a khatna, Sen a nihna, tua dana om lian hi in. Leitunga thubuai khempeuh zong hih politician tampi in a gen dana amau gel maitang kituah in kiho leh thaulot kul lo a lem ding tampi om hi ci a kigen hi na. Zantak Donald Trump Sen gam na na tung khin ta hi Beijing ah. Zan hun in tung in a deihtak bel khuavak siauso kei in. Of China, there are red flags and American flags waving to the president's right. Tua vanleng tual ah Xi Jinping in va dawn lian lo ahi ve. Pawlkhat ten a thei lo ten ho ci ding hiam. Xi Jinping in Donald Trump va muak lo ahih manin ah a neu bawlna pian tawh kibang hi ci a gen om in ah. Vanleng tual lian ah Xi Jinping in Donald Trump ahi zong dawn ngei lo. Xi Jinping US a va pai le zong Biden te ahi phial zong Trump in ahi zong vanleng tual ah dawn ngei lo. Tua pen media sung khawng a mate a thei lo pawlkhat ten ong gelh teh Xi Jinping in va dawn lo ahi teh insult ci maw. Tuamkhat a simmawhna pian hi, a neu bawlna hi ci a gen om in ah tua pen hi lo hi. Amau i nuai a zantak a bang le Sen kumpipan Vice President ama i Dutiya Tamada tuate na na dawnsak hi. Tua hin tua pen a ngeina hi ci in ah a masa gen ni. Tua ciang red carpet maw, pheksan mah pha in ah lan, US lan ahi zong, Sen lan ahi zong, tuate na vik ziahziah in ah na na muak ahih manin ah bangzah ta in kidemna tam in kilungkim lohna tam phial zong a masa i muh theih kivaimuakna ciang pen a ngeina hi ci in ah gen nuam hang. House is aiming to decouple from China and that reliance over China's rare earths. The US has been doing plenty of deals with other countries like Japan, Malaysia, Thailand, Cambodia, Laos, many countries that can provide rare earth materials to the United States. A tua ciang zong lah a vaimuak nuam lo ding hi le Sen ten ong pai ken ci sam ding ahi te mate. Kumpi khat le khat gamlian leitung bup vai ding a kikumte sungah tua ciang pen a masa in a ngeina hi. Donald Trump i a zi, the First Lady a kici mate, Melania Trump ahi zongin ah US lam panin ah Nvidia company neipa Jensen Huang ahi zongin ah, Tim Cook te ahi zong, Elon te ahi zong, Boeing company neipa ahi zongin ah US gam a tech giants a kici technology lam pana a golpi teng, tua teng i CEO teng le makai tampi Donald Trump in tonpih hi. Tua munah Donald Trump in a pai ma in a gen pawlkhat bang hiam cih leh Hormuz tui lampi vai a kikhak hangin ah US ten kizang lo ahih manin US te a ding buaihuai lo hi. Sente in amau i meitui pen Hormuz tui lampi panin nasiatak zang ahih manin ah, la ahih manin ah tua vai pen kikum ding cih Trump in a pai ma in gen khin. A nihna Taiwan vai. Taiwan pen, Taiwan te tunga US ten galvan i zuak pen Sen ten deih lo hi ci. Tua vai zong nasiatakin ka kikum ding uh hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. Tuni zingsang nai 9 le lang kim panin ah nitak nai 3 le lang kim dong Trump le Xi Jinping tukhawm dinga kilamen hi-in ah, zingciang bel ahih leh tua dan a thu kikupna tam nawn lo dingin amau i Sen ten vakpih ding ci mai ni, mun pawlkhat khawngah vakpih ding, etpih kawikawi ding, hun nuam zang khawm ding, tua ciang a ciah kik ding hi-in, tuni pen a thupi pen ni hi. Amau i agenda ding a masa pen in ah, Well, I think number one, we're going to have a long talk about it. I think he's been relatively good, to be honest with you. You look at the blockade, no problem. They get a lot of their oil from that area. We've had no problem, and he's been a friend of mine. He's been somebody that we get along with. Iran vai pen a lo thei lo kikum ding. In Trump in la Iran a gal pen ci mai leng zong ciah nuam phial ta. US te tua Iran gal ni 60 sung a do sunga US te sum zat vekpi pen billion 29 tungto. Billion 29 tungto in ah, tua pen tua dan ciang hi le ngah kik ding lametna om lo ai ve. Investment hi lo, sumbawl nang a kizang hi lo in ah, billion 29 ciang bei ta. US ten amau i upmawh a za le a gelkholh zah sangin ah za 16% tam bei zaw hi ci-in ah na na gen uh hi. Tuan hi Iran vai pen Donald Trump in ah mansak nuam ta. Ahi zonga tua Sente tawh a kihona ah a tungsiah pan a kiho theih nanga Iran gal kilem nang nong vaihawmpih kei uh leh mate, Hormuz tui lampi pen US ten Project Freedom kipaisak in ah kikhak thei hi, US te khut sung om hi cih lah nanga US galkap tampi tua munah a om hi in, Sen in tua le bangbang hi leh ko i meitui lakna phual piaih teh ko Iran hong hopih nuang in a ci ding hiam? Tua pen a theih nop huai pen hong suak ding. Tua ciang Taiwan vai thu nihna hi ding a kingaihsun in ah. Do you think we should still be selling them weapons? The United States should Well, I'm going to have that discussion with President Xi. President Xi would like us not to. And I'll have that discussion. That's one of the many things I'll be talking about. Tua Donald Trump a zin ma hun lian Senten Taiwan gei-ah gal kisinna zong nasia takin na na bawl hi. Nung deuh in zong US, Philippines, Japan, Australia, New Zealand cih pawlkhat amau na na kipawl in ah Philippines te tawh gal kisinna nasia takin na bawl. Tua hi in hi Taiwan pen Donald Trump in ah betray hoh ci ding hiam mate, ciampel a Sen khut sungah hong ap ding maw hong ap lo ding cih pen main topic le leitung bup i theih nop pen hong suak ding. Donald Trump a zin ma in There's only one China, and Taiwan is part of China. This is an undeniable historical and legal fact that cannot be denied. Taiwan has never been a country. It was not one in the past, and it absolutely will not be one in the future. No matter how many times Taiwan President Lai Ching-te repeats his lies, a lie told 1,000 times remains a lie and can never become the truth. Hi Sen lama thugenten bang na gen hiam cih leh, leitung a Sen gam gam khat bek om. In Taiwan pen nidangin zong gam khat a kiciamteh ngei lo. Mailam ah zong Taiwan pen gam khat a kiciamteh ngei lo ding. Tangthu ahi zongin a tuanthu ahi zong bangzah tan na kan uh zong mate, leitung a Sen gam khat bek om a, Taiwan pen Sen gam i parts gam ke khat hi ci-in na gen. Taiwan te President Lai in ah bangzah ta in a zuau thu 1000 vei a gen zongin, zuau thu pen zuau thu mah hi ci-in ah Sente na na gen hi. US te le Sente i kizopna ah Venezuela vai ahi zong, Russia Ukraine vai ahi zong, Iran vai ahi phial zong, vai tampi, Hormuz tui lampi vai ahi zong, tampi om phial zong, tua khempeuh red line kici nai lo in ah, tua Taiwan vai pen red line mate, meikuang a kuan theihna mun, a lauhuai penpenna mun hi. A thumna pen AI in tua Elon te pawl, a Jensen Huang te ahi zong, Apple CEO te khawng ahi zong hong pai a, a kikup lianpi ding uh pen AI hi in ah, US te i chip bawlte pen tu laitak leitung a hoih pen in amau i US gam pan a bawl chip a hoih pente Sen gam a puak hi leh, Sente i robot bawlna, AI bawlna pen US kheng zo ding hi ci-a US te lau ci ni ei. Tua hi ci-a US ten Sen gam a amau i Nvidia te khawng ahi zongin ah a hoih pente puak lo uh level, tua Donald Trump hun a kipat cil, Biden hun bei lian khawng bang hi leh, a hoih pente puak lo, a hoih nihnate puak lo, a thumna puak lo, tua dan a a koihsuk diudeu ahi ve. Donald Trump in tua trade war tangko a, Sente in amau rare earths khawng khak kik teh a hoih pen nihna ciang khawng puak hi ci-a kigen maw. HE20 te nangawn a khak pen HE200 dong a US te na puak kik hi. Tua AI vai pen limtak a kikum ding uh. Senten lah US te HE20 te Sen gam a puak ding a a hon kik teh Sente na na lei nuam nawn tuan lo. Tu laitak a hong puak hang mailamte hong khak kik leh nei lo ding hi teh. Domestic production kici in ah Sen gam sung mah pan bawl ding. Tu laitak US te sang a hoih zawk nai lo hang tun kipan ding delh ding ci a Senten a kumpi in tha pia mahmah. Tun Sen gamah company nasepnate ah mi nasem khawlsak in ah AI a sepsak leh kumpiten pahtawina pia ngiat lai ahi ve. Mailam hun a bel mihingten nasep muhna haksa ding maw ol ding cih bel gen thei kei hangin Sen gamah tua dan kipan khin maw. In nunglam khawng in zong gen hangin ah hih phone i zat hoih mahmah khat pen Sen gama company tua Xiaomi te khawng hi leh second 3 ciang phone khat a bawl uh ahi ve. Tua dana nasepna mi pen tua zah kideih nawn lo. Set vive AI vive nasem hi in tua AI kidemna ah hong kikup lianpi hong suak ding hi. In Donald Trump in ama laigelhna bel Sente kiangah ka gen ding ci. Sente na kongkhak uh hong hong un mate, open up, hong hong leu cin pen Sen gama mihing billion te in ah nasia takin suakta takin na sem thei ding a, tua sang level sang zaw ah Sente thakhat in na tung ding uh hi ci a gen hi. Senten bang hong hong un ci a gen hiam cih leh no i Misia tatuhte zong mate Sen gam pan a pai supply chains company a van bawlna a kisam mahmah pawlkhat pen US company te kiangah hong zuak un, sem khawm ding hi hang. No a dingin zong phattuamna om ding, ko a dinga zong phattuamna om ding ci a gen hi. 2025 kum October kha Busan, Korea a kimuh lai in ah Xi Jinping in bang na gen hiam cih leh US te pen tua Donald Trump i Make America Great Again, MAGA movement tawh na pai pen ko zong hong thukimpih mahmah hi ung. Tua US Great Again na suahsak nop leh Sente khantohna in US pen thakhat in ah hong liansak ding hi, hong laptohpih ding hi ci a Xi Jinping in gen ahi ve. Cihnopna Sente hong khaktan in hong nawngkaisak in sumbawlna i zong vai tuamtuam tawh hong hih lecin US te i MAGA movement pen tangtung hak ding hi a ci tawh a kibang ahi ve. A langlam pan gen le Sente tawh na sepkhawm theihna, Sente khantoh theihna, Sente tung na hok na kihonna in MAGA movement pen tangtungsak ding hi ci a gen hi. Tun Donald Trump in zong tua lian mah gen. Senten na kong uh hong leu cin pen Sen gam pen even higher maw, tua sang thakhat in khangto zaw ding hi uh teh ci a Donald Trump in a laigelhna sung a gelh hi. 2000 khit deuh ci mai nei, 2006 kim ciangciang khawng US te le Sente sumbawlna a kiat ciangin ah US te GDP i 16% khawng bek Sente a om hi. US ten sum dollar 100 a ngah leh Senten tua hun in ah 16 khawng bek ngah, dollar 16. Tua 2020 khit, 23, 24 a kiat ciangin ah US te i GDP i 65% kim dong Sente hong pha to. US ten 100 a ngah leh Senten 60 pan a tungsiah, 60 kim, 60 val deuh ci ni maw, tua kim hong ngah hi. Tua pen kum 20 lian khawng zekai. In tua mailam a tua dan hong paito lai leh Ian Bremmer te khawng in ahi zongin ah economics pawlkhat i a gen dan ah 2030, 35 kim ah US GDP le China GDP hong kikim ding, hauhna hong kikim ding. Gam i hauhna maw, mimal hauhna bel hi lo. Tua ahih ciang a ko kiangah no hong kihong un, no i khantoh nang ko hi ung ci a, a langtuak a kigen hi. US in zong tua zahpi a control nang pen haksa sa hi ci-in ah AI le sumbawlna vai hi nih a gen hi hang. In li, Iran gal vai, Taiwan vai, AI vai, sumbawlna vai. Hi amau i Boeing vanleng khawng ahi zong tua ciang soybean mate bei nam, tuate khawng bel thupi bel thupi mah in, ahi hang tua zahpi a defining factor, amau i kimuhna hoih maw hoih lo cih a khentat zo hi nai lo. US te le Sente kimuhna defining factor taktak pen a tamzaw Taiwan tungah om hi. Tua ciang a ngana a kikup ding bel drugs. Donald Trump in tua Maduro a mat nang a paulam a zat mate, fentanyl le guih theih kham theihte, Venezuela pan US a hong tung hi ci a a mawhsak guih theih kham theih nam pen Senten zong hong khaktanpih un, Sen kumpi in zong dalpih un ci a gen. A fentanyl taktak a kibawlna pen Sen gam hi zaw. Tua kigen hi in, ahi zong Maduro bel ahih leh amah Donald Trump i bang ci ding hi a, hehna hong tuak kha vat ci mai nei maw. Na gen tak lo ahih ciang Trump in zong na na nuai ziau in, tua drug vai zong nasia takin ah hong kikum ding hi. Fentanyl pen a tamzaw Sen le India panin a piangzaw hi ci-in kingaihsun in ah, Donald Trump in hih fentanyl hangin ah siah zong a tuam vilvel a, Sen le India tung panin a kaih hi, sumbawlna siah a lak hi ci-in ah tua thu nga, topic nga gen ding hi hang. Tua ciang tua Iran galvai pen Sente supna zong bel om mah, meitui a ngah nang haksa sa, US te zong dollar billion 29 bang bei a supna zong om mah. Tua ciang US te a metna leuleu ah kilawm a sak uh a sep uh leh Hormuz tui lampi pen amau hong control thei ding. Tua US te metna hong suak kik ding. Tua ciang nuclear tawh US te a lausak den. Nidang hun ciang zong a buai thei ding khat tun a sukhol hi in, tua zong metna. Tua ciang Sente lam pan a metna leuleu ah US te galdo dan pen tampi a mau thei. US te tatte in drone te zaza kapkhia siang thei maw, kapkhia siang thei lo ci ahi zong, US te i Patriot te ahi zong, koici kizat ci ahi zong amau telpi a, tampi tel ci ni ahi nidang a sang. Russia Ukraine vai ah US te galvan kizang te napi in Sente tawh kudai kucia a ci mai nei maw, mimal kisawhkhakna om lo. Tua Iran vai a bel Asia gam sung hong hi phei ta in Senten pawi etna tau tung pana a en tawh kibang hi ci a gensa in thei sinsen. US galtem bawpite carrier te nasep dan thei sinsen, huih lak gal kidalnate thei sinsen, galdona thu a kipiak dan nangawn uh thei ding hi ci a kigen hi. Tua ciang Sente metna pen Iran te meitui pen discount a tawm mana lei thei. Leitung bup in US te pen kipawlpih dingin stable lo hi maw. Amau tung kinga nasep huai lo hi ci a gen laitaka Senten pen ko pen thu khel themthum lo hi ung, ko pen stable hi ung, predictable hi ung ci a hong lakkhia tawh kibang hi. Ci-in ah amau i Sente thahatna zong nan om hi. US in zong thahatna nei, Sen in zong thahatna nei hi. Tua ciang tua Iran gal hong piang lian takte Senten amau i leitang tawh kizom a mi tawh nasepna na hanciam mahmah in ah, tua Xi Jinping kiangah Donald Trump hong tun ma maw, zani in zong Central Asia gam panin ah kumpi pawlkhat tawh zong thukimna letmatna na thu in ah sumbawlna lam tua tawh kisai na na bawl uh hi. In Turkmenistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan ahi zongin ah a lim i muh dan hi. Bangbang le tuipi tung pen hun khat peuh teh buai thei, tuipi kikhakna piang thei teh ci a, leilam bekbek ah pipeline phum a, meitui ahi zong, gas ahi zong puak cih taka pua hi in Senten Central Asia lam khempeuh amau ngahna ngah hanciam. Tua ciang hih Middle East maw, Saudi ahi zong, UAE lam pan ahi zong tampi leilam pan puak ding a hanciam in. Nung in zong i channel masa panin gen khin hang in ah, Pakistan gam kantan a lampi hong bawlnate khawng tuipi mong mah hong khawl. Tua ciang Kawlgam Yakhai kantan a lampi hong bawl khawng zongin tuipi mong lian mah tunpih in Sente i buai mahmahna pen Hormuz tui lampi le Malacca Strait kici Malaysia gei a om, Malaysia le Singapore gei a om tua tui kongkhak nih ahi ve. Hormuz tui lampi bel Senten tua zahpi a buaina ngah ngaihsun lo. Bang hang hiam cih leh Iran pen amau i uino khawi hong suak ahih cianga US te tawh Sente bang buaina khat tuak ding hi leh Iran pen amau lamah pang lian ding ahih cianga Hormuz tui lampi pen amau tua zahpi a Senten buaina ngah ngaihsun lo. In ahi zong tun US te khuasung tu ding tawh kibang ta maw? Amau a map pen hong kikhel in. Nidang a sanga Sente a ding a Hormuz tui lampi pen a lauhuai zaw dinmun a piang ta. Tua ciang Malacca Strait bel a limlim a Senten ngah zo lo ding. Tu laitak dinmun ah Malaysia le Singapore pen sumbawlna lam a Sen tawh kipawl mahmah napi in Sente i uino khawi zah dong a Sente thu mang lo, US tawh zong sem khawm mahmah in. Tua ahih cianga Malacca Strait a pelhna nga Kawlgam Rakhine khawng ahi zong, Pakistan khawng ahi zong, tua ciang Central Asia lamte pana leitang tawh kizom ngiat a mawtawte, meilengte lampi bawl cih taka bawl hi. Zong nasia lel ci mai ni maw, bang ciang tangtun ding hiam bel kigen thei kei. Cihnopna amau deih bang lianin tuipi pelin leilam tawh leitung bup a zom zo mah ding hiam bel kigen thei kei in. Ahi zong a sem hong kipan uh hi. En bel inn mun khat khawng lei ding ci leng mate, a zainapi bangzah, a saunapi bangzah, teng bangzah man lei zo pha lo lai e, dawpdawp phot. Amau bel inn munpi sawm tuazah tuazah sau ci lo in leitung gamlim pen a mai a koih lian uh. Donald Trump ahi zong, Sente khawng ahi zong, leitung gamlim pen a mai a koih lian. A khut uh tawh en, gitsuk, hih teng a kikhak leh hih teng tawn ding, hih teng a kikhak leh hih teng tawn ding. Sum bangzah bei cih amau buai lo. Kumpite koici hopih ding cih buai lo. Amau gam sung a khua sung uh hi lo maw tua pen. Leitung bup en ziau, hih tengah suang manpha om in ci ei, hih tengah meitui tampi piang in ci ei, hih tengah uranium bawlna a kisam vante lei sung pan piang in ci ei cih leh sem ding. Ei gam pan kua company kipan ding. Tun US te bang Africa gam sung lut ding hanciam mahmah ei ve, Sente tawh kinak dem mahmah Africa gam sungah. US ten pen ko tawh na kipawl uh leh Africa gam zong khangto ding, Africa gam a van manpha teng no tawh zangkhawm ding. Tua dan lama pai. Senten pen na deih uh hong ngen, no i deih kong pia ding. No i khantoh le khantoh loh phamawh lo, thau na deuh le thau hong pia ding. Gentehna maw, tua thunei vaihawmte tawh kilem ziau. US ten pen thunei vaihawmte tawh kilem bek sanga mi gam i politic pen amau sai nuam kik uh. Ko tawh na sepkhop ding na ut uh leh na ki-ukna uh tua dan hi ding in ah, mipi zong phatuam ngiat ding. Lam khat panin en leng US te a hoih zaw tham ahi ve. Mipi phattuam nang hi ngiat. Ahi zong Sente a leuleu te direct mahmah. Mipi a phatuam a phatuam kei phial zong tu laitak a thuneipa thukim peuh le phek. Tua dan hi. Leitung gamlim pen amau mai a koih lian a, a deihna peuhpeuh kawk lianlian a, a vikte uh hi. In tua Donald Trump Sen gam hong zin man zong Donald Trump in ah Venezuela gam lim tungah US te dialkhai koih in ah, US te state 51na hi ci in ah koih hi. In khiatna tampi mah zong nei in ah, tua kam kihona mate, no i uino khawite na pattahte uh ahi zongin ah US khut sung pan a honkhia zo kua om hiam cih mah Trump in a lak hi. Bang ciang hong tun ding uh hiam kigen thei nai kei ci phot ni maw. Thu dang lam a pai kik ni in ah, March kha 16 ni, March kha 16 ni in ah Benjamin Netanyahu UAE gam ah zin hi ci-in kiciamteh hi. February kha 28 ni in ah Israel le US kipawl in Iran a kap uh hi. Tua Benjamin Netanyahu UAE a hong zin pen Israel ten ko zin ung ci-a tu nai ciang hong suahkhia uh. Ahi zong tu dong UAE ten Benjamin Netanyahu hong zin hi ci lo, secret trip kici in ah a zin sim hi ci-a kigen in. Bang hang UAE ten gen ngam lo hiam cih hi in ah, March kha 26 pen gal hun sung ahi ve. A kido a nasiat pen hun sung teng Israel ten Iran kap, Iran ten Israel kap. Zan sima missile a len ziahziah hun. Saudi ahi zong, UAE ahi zong, Qatar ahi zong, Bahrain ahi zong, Sairap dong nangawn ah Iran ten a kap hun hi. Tua Benjamin Netanyahu hong zinna pen missile lotna lamah pilna, tua ciangin ah intelligence gal tawh kisai pilna kihawm sawn hi ci-in kigen. Iran containment, Iran te khaktan khawm ding cih thu kikupna nei ding le group security, tua group country te ah galbitna om theih nang kikum khawm uh hi ci-a ki-um maw in ah, tua ciang sumbawlna ah kipawl khawm ding hi a ci-a kigen hi. Group country i cih sungah tua i kei le Arab world zong kici in ah, Arab naingan mia maw, Arab sawbuate hauhna le thuneihna mun pen Saudi Arabia le UAE hi, UAE hi. Tua ciang a tuam vilvel in gen le hang Israel le Turkey bel ahih leh amau a thatsa, a liansa ci ni. Tua ciang Iran pen hong kipan tawm thak uh hi in ah, Arab country te sungah UAE le Saudi Arabia pen kilem lo. Donald Trump in Saudi te tungah galvanleng tampi zuak sawm, Saudi le Israel kilem lo. Tua ciang UAE te le Israel pen kilem zaw deuh in ah, Saudi le UAE kilem lo ahih ciangin Israel in Saudi te pen a met a dok hi ci-a kigen hi. Bang hang Arab ten Israel kumpipa hong zin hi ci-a gen ngam lo hiam cih leh, Arab ten amau kipawlna nei uh. Arab naingan teng khempeuh kipawlna na om in, Israel pen tu laitak ci mai leng a huat mahmah laitak uh ahi ve. Gaza vai ahi zong, Palestine vai ahi zong, Lebanon vai khawng ahi zong ci ni, a huat mahmah laitak uh hi. Tua ciang thau a lo, a kilot ziahziah laitak, tua laitak lian a Israel kumpipa na let khan pen Arab te langkhat ah hong ciampel na hiam cia kigen ding lunghimawh ahih manin ah a zinna thu gen ngam lo hi cin kigen hi. In UAE te in bel US tawh kilem ding lunggulh, Sen tawh kilem ding lunggulh, Moscow zong tawh maw, Russia te zong tawh kizom mahmah, Israel te zong tawh kizom mahmah. Tua ciang a biakna lamah gen lehang Arab te tawh a kitelkhialh ding ut lo ahih manin ah tua dan a tang lingliang a hong om hi. Tu laitak bel international investigation ci-in ah Benjamin Netanyahu zin taktak maw, zin taktak lo cih a taktak a a lahkhiat theih nang a kikansan laitak hi. Tua ciang UAE te zongin Iran pen March kha sungin ah mun pawlkhat kap hi cih zong kigen in ah, tua UAE te in Iran gam sung kap taktak hi cih hong kiconfirm theih leh group country te in Iran do nuam lo hi, US bekin do hi cih hong kikhel ding a, tua Iran gal sungah group country te zong hong pa hi ci-in ah a kiconfirm thei ding hong suak ding hi. Tua Benjamin Netanyahu le UAE te kimuhna ci ni. Israel te i gal tawh kisai thu vaihawmpite balaih le UAE ah a pai zel hi-in ah Benjamin Netanyahu lian pen gam ading a thupi pen mi ahih manin ah tua mipa tungah khentatna om hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciang zan ni-in ah Russia te in Ukraine gam pen drone tang 800 val tawh na kap in ah sun tang pia na kap hi. I channel masa zong gen thei hang in ah Russia te nidangin Ukraine a kapte zan hun a kap zaw pian. Tua ciang amau zingsang khuavak kuan nai 4 nai 5 pawl ciangah thautang leng nawn buang ken ciai cia ihmu thei uh lum thei uh ci ni maw. Hi nai zong Russia in tua zan ni a kap pen sun tangpi, zan a zong kap, sun a zong kap. Tua danin zong sin in ah zan tak a i gen mate leitung bup ah thautang a thupi pen hi ding hi cia ngaihsut uh. Nuclear warhead, nuclear thautang tang 15 kim bang a pua zo missile pen Russia te in na sin hi. Tua zong Russia te in gal tawh kisai ah thu a tawkna hoh ci ding hiam, leitung bup ah ko thanem nai peuhmah kei ung ci hong lahkhiatna suak ding hi. In tua thu hangin ah Russia te in gamvengte zong na na lunghimawh in ah NATO te in zong tua Baltic Sea a kici ah military deals bawl hong kipan uh. Slovakia te in Ukraine te le Russia, sorry, Slovakia te le Ukraine te in gamgi khempeuh khaktan kipan hi cin kigen hi. Cihnopna Slovakia le Ukraine te na semkhawm hi cin ngaihsun le mate Russia ten a Slovakia zong a kap ding lau zong hi kha ding a, Slovakia ten Ukraine tawh a gamgi uh khak hi. In zong gen zel hangin ah tua Ukraine gal ah Europe gam sungah om napi in EU te thukhentatna a deih khol lo pen Hungary le Slovakia hi in ah, Ukraine langkhat ah mate. Tua hi kei leh Russia mai et piana hoh ci ding hiam, a gamtatna hong kilang suak hi. Zan ni in ah US te le Ukraine ten galvan bawlkhawm nang drone tawh kisai lamah a diakdiak thukimna kipan uh hi ci-in i gen a, Canada ten zong Ukraine te tawh drone le unmanned lamah galvan bawlkhawmna kipawl ding thukimna hong semto uh hi ci-in ah Canada te le Ukraine thu zong behlap in gen ni. A tawpna hong tung ding May kha 17 ni pen US te i Thanksgiving Day ci-in ah lungdam koh pawi, Pasian tungah lungdam koh pawi maw, Pasian tung hi sese, praise and thanksgiving, thungetna le lungdam koh pawi US gam ah nasia takin a bawl dingin gel uh a, tua dan Thanksgiving Day a bawl zawh uh kum 250 cinna hi. Amau in gam a pian zawh zong tua zah mah hi in ah, British te khut sung pan suahtakna a ngah takteh lungdam koh na kipan uh hi ding ahi ve. Tua hi in tun kum 250 cing hi in ah, nidang a a neih ngei dan uh ahi lo, nasia takin neih sawm uh in ah, nai 9 sung service bawl ding uh hi. National Mall ah US te i a kumpi milian tampi in makaih ding a, zingsang nai 9 panin ah nitak nai 6 dong lungdam koh thungetna nei ding uh hi, service nei ding uh hi. Tua pen Donald Trump kumpi hong suah man a religion roots ci maw, biakna i a zung a man kik a, a kingaihsun hi in ah, tua dan a kizat loh zawh tam veipi pha khin ta. Lungdam koh pawi ahih leh zong a thu a mate, a ni phawkna khawng a tua dan zat toh zel bek hi in, nasia taka service bawl om tam khol lo dan hi ding ahi ve. A pawlpite in a nei phial zonga kumpi hihna tawh ci mai ni maw. Tua hin tua May kha 17 ni pen nai 9 sung hong zang ding uh hi. Miracles, na lamdang bawlna, healings, cina damsakna le unity, kipumkhatna tua US te khangto kik ding ci ngaihsutna hong nei uh hi ci-in ah tuni zingsang in ah breaking news tua ciang kholbawl lian ding hi hang ei guai. Lungdam ei le. No i muh dan ngaihsut dan comment ah hong gen nuamte in hong gen un la, hun i ngah le maw nitak ciangin ah kimu kik ding hi hang. Lungdam ei le.